Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sedang berada di Cagar Budaya Arca Totok Kerot. Ya, di belakang saya ini adalah Cagar Budaya Arca Totok Kerot, di mana Arca Totok Kerot ini eh, pada zaman Kerajaan Kediri, pada pemerintahan Sang Prabu Sri Aji Joyoboyo, yang terkenal dengan Jangka Jayabayanya. Nah, di belakang bisa dilihat ada Arca Totok Kerot. Ya, seperti itu.